Ahai! Noa! Toro paepae! O Kauhangatia, te tapuwae nuku, te tapuwae neke, o Haramaneta, Marataka, tū, tū, tū taiahaha, tū i whangarei tangata ki te riri, tū i whangarei tangata ki te pōwharaurangi, tū ka riri, tū kaitawa, tū te ihi, tū whakaputa ki te arearenga, tū matauenga e, ui, wero, hau mai te mauri, haumi e, hui e! Tāki e! Pai ki tū! Rongo pare! Rongo pai! Rongo pai pai! Kua nui! Whiti a pū! I waiwaka matau! I waiwaka maui! Whētoro ki te rangi! Kia ora whānau. I ētahi o āku nei mahi me Tūranga Aroha Noa, Grace Foundation, e hāpai ana i ngā tāne i roto i te kapa haka, te taiaha, te taiao.